Kali ini, aku akan terbangun saat matahari di ufuk timur. Kuresapi tiap hal sekecil pansing-napansing, janah marjumbala, Sitolu Sada, na sangap tumang. Na pansing, na pansing, Tuhan parkuasa, ningon do pujion ni na tinopamu. Na pansing, na pansing, janah marjumbala, Sitolu Sada, na sangap tumang. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Masuk ma hita, manrogop ma anjaha marsombah. Manrogop ma hita i lobei ni Jahowa sitompa hita. Ai Ia do Naibatanta, anjaha hita bangsa pinarmahanNi, biri-biri tinogu-togu ni tanganNi. Ah, sadari on ma namin itangihon hanima soraNi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, simada kuasa anjaha pargogoh na so tarimbang, tarima kasih ma Bamu, halani domma italuhon Ham kuasa pakon horja ni sibolis, marhitei panaronon ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Pargogohi Ham ma hanami, ase lambin ihargahon hanami banggal ni holongMu mangkopkop hanami. Iondoskon hanami ma pamujionnami hu Bamu, bahen hasangapan ni goranMu anjaha malas ni uhur bannami. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding ma hita bani buku Haleluya nomor 132, ayat pertama pakon ayat patoluhon. Ai ambit lang do Ham parholong atei Ham, hujamah ahu. Halani holongMu ampa pakon layakMu hu surga ahu. Andohar ma holong ateihu sai tongtong bujur Bamu. Age huja pe ahu sai hasomani ahu sonang tumang. Tangihon hita ma titah ni Naibata na 10 in. Na parlobei, Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta, lang ma laho marnaibata na legan sobali Ahu. Na paduahon, lang ma laho ganaonmu, anjaha lang ma laho usihanmu, barang aha na i nagori atas, pakon na i tanoh on, age na ibagas bah pakon na i toruh ni tanoh, anggo na gabe sisombahon barang sibalosan. Na patoluhon, lang ma laho sobuton goran ni Naibata, anggo lang tiba jujurni. Ai hona uhumni do magira sagala na marhampungkon goranni. Na paopathon, ingat ma manrobuhon ari Minggu in. Ibagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu. Tapi anggo ari papituhon in, ari parsaranan ni Jahowa Naibatamu do in. Lang ma laho marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu pe, barang borumu, barang na rongkon ho dalahi, barang na rongkon ho naboru, age pinahanmu pe, age sinhuta na legan na roh hutamu. Ai ibagas na onom arian do itopa Naibata langit pakon tanoh pakon laut ampa haganup isini. Dob ai marsaran do Ia bani ari papituhon in. Halani ai do ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsarananni ai anjaha irobuhon. Na palimahon, maningon pasangaponmu do na matorasmu, ase martuah ho anjaha dokah ho manggoluh bani tanoh na binerehon ni Naibata hubam. Na paonomhon, ulang ho mamunuh. Na papituhon, ulang ho marbangkis. Na pawaluhkon, ulang ho manangko. Na pasiahkon, ulang ho ra manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Na pasapuluhkon, lang ma laho ururanmu rumah ni hasomanmu, lang ma laho ururanmu urang rumah ni hasomanmu, barang na rongkon sidalahi, barang na rongkon sinaboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonon do hata ni Naibata pasal titah na 10 in. Ahu do Jahowa Naibatamu, pargogoh na so tarimbang anjaha panringis, nini Naibatanta. Sai balosonku do dousa ni bapani hubani ginomparni, ronsi sundut patoluhon ronsi sundut paopathon, ginompar ni sagala na marsogam ni uhur Bangku. Tapi holong do ateiHu bani na marribu-ribu, sagala na marholong ni atei Bangku, na so manlanggar titahKin. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohon ma ahu mangkorjahon titahMu ai. Puji hita Tuhanta bani buku Haleluya nomor 149, ayat 1 pakon ayat 2. ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami paridop ni uhur hubani jolma pardousa. Domma iberehon Ham AnakMu Jesus Kristus gabe jolma, anjaha manaron hahirion pakon hadoyukon. Pala matei tarsilang laho mangkophop hanami anjaha mulak manggoluh, naik mangapiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami bagas ni pangkophopMu in bannami, janah gati seng ihargaon hanami in bani goluhnami. Haganupan in, in ma pangkorhon ni ginjang ni uhur, hampung janah hurang ni pangarusionnami. On pe na roh ma hanami hu Bamu mansopotkon dousanami. Sai palumbang Ham ma uhurMu, sasap Ham ma dousanami. Pargogohi Ham ma hanami laho manangihon hataMu, ase lambin ididah, iahapkon janah iarusi hanami na dob ihophop Ham do hanami. Ajari Ham ma hanami, ase ibotoh hanami martarima kasih marhiteihon ni uhur, hata ampa pahambeinnami. Jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Age pe gerger dousanima songon bunga ni dapdap, lopak do bahenonKu ai songon salju. Age pe gerger songon hiou hasumba, putih do bahenonKu songon kapas. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridohkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita bani buku Haleluya nomor 217, ayat pertama das hubani ayat patoluhon. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani 1 Musa 45, ayat 3 das hubani ayat 16. Nini si Josep ma dompak saninani ai: Ahu do si Josep, manggoluh ope bapanta? Tapi lang tarbalosi saninani ai ia, halani gobir ni sidea i lobeini. Dob ai nini si Josep ma dompak saninani ai: Padohor nasiam ma hu lambungkon. Jadi ipadohor sidea ma. Nini ma: Ahu do si Josep, anggi nasiam, na jinual nasiam hu tanoh Masir. On pe, ulang ma sunsah anjaha pusok uhur nasiam, halani na jinual nasiam ahu hujon. Ai pasisir hagoluhan nasiam do ahu, ase isuruh Naibata ahu parlobei nasiam. Ai padua tahun on ope masa loi i tanoh on, tapi 5 tahun nari ope lang adong tidahan atap pariama pe. Tapi isuruh Naibata do ahu parlobei nasiam, laho pajonamkon ginompar nasiam i tanoh on, laho paluahkon ampa pagoluhkon buei humbani nasiam. On pe, sedo nasiam na mansuruh ahu hujon, Naibata do. Ia do pabangkit ahu gabe bapa bani Parao, gabe kopala ni ganup rumahni, ampa panrajai i sab tanoh Masir. Ase papodas nasiam ma tangkog hubani bapa, patugah nasiam ma hubani: Sonon do hata ni anakmu si Josep: Domma ipabangkit Naibata ahu gabe raja ni ganup tanoh Masir. Tuad ma ham marayak ahu, ulang be ipadokah-dokah. Marianan i tanoh Gosen ma ham, ase dohor i lambungku ham pakon anakmu, ampa pahopumu, ronsi biri-biri pakon lombumu ampa haganup na dong bamu. Ahu do mansarihon ham ijai. Ai 5 tahun nari ope lohei on, ase ulang gabe masombuh ham pakon isi ni rumahmu, ronsi ganup na adong bamu. Ai mata nasiam pakon mata ni anggingku si Benjamin in do na mangidahsi. Paboa pamanganku do na manonahkon hatani in bani nasiam. Patugah nasiam ma hubani bapa pasal haganup hasangaponku i tanoh Masir on, ampa haganup na nididah nasiam, dob ai papodas nasiam ma tuad hujon rap pakon bapa. Dob ai irohop ma borgok ni si Benjamin anggini ai, janah tangis, si Benjamin pe sai tangis do manrohop borgokni. Isumahi si Josep ma haganup abangni ai, anjaha inunut tangis. Dob ai pe ase marsahap samap saninani ai pakonsi. Dob tarbogei barita ai hu rumah ni Parao, paboa na dob roh saninani si Josep ai, jadi malas ma uhur ni Parao pakon juak-juakni pasal ai. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na maribagaskonsi. Mandoding hita bani buku Haleluya nomor 241, ayat pertama das hubani ayat patoluhon. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinumuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsaoran na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhon na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita bani buku Haleluya nomor 109, ayat 1 das hubani ayat patoluhon. Shalom. Tingting Huria GKPS Cengkareng, Minggu 20 Februari 2022. Na parlobei parduiton. Duit na masuk bani minggu on bahatni 13.749.000. Keterangan parduiton boi idah hita bani lebaran tingting i WA grup GKPS Cengkareng. Sai pasu-pasu Naibata ma duit na roh, sonai na mamberesi. Na paduahon, mulai Minggu 20 Februari 2022 sadari on, iadongkon ma use ibadah live streaming halani perkembangan pandemi COVID-19. Hubani orang tua nami na lansia, inang na hamil pakon na menyusui, ase boi beribadah i rumahni bei, sampai rapat majelis memutuskon ibadah live streaming dihentikan. Na mangihut pemberitahuan, na parlobei, setiap pelaksanaan ibadah wajib menggunakan masker dan mengikuti protokol kesehatan sesuai anjuran pemerintah. Na paduahon, selama ibadah berlangsung, diharapkan HP di-silent agar jangan mengganggu ketenangan ibadah. Rencana kegiatan. Minggu 20 Februari 2022, kebaktian sekolah minggu dilaksanakan di rumah masing-masing. Tata ibadah melalui Zoom Meet atau pe online yang dipersiapkan oleh pengurus seksi sekolah minggu GKPS Cengkareng. Petugas ibadah boi idah hita bani WA grup GKPS Cengkareng. Sermon guru sekolah minggu tanggal 20 Februari 2022 untuk pelayanan tanggal 27 Februari dan 6 Maret 2022. Narasumber Pendeta Yeni Purba. Minggu 20 Februari 2022, ibadah online seksi remaja GKPS Cengkareng masuk pukul 16 WIB sampai selesai. Petugas ibadahni boi idah hita bani WA grup GKPS Cengkareng. Sermon guru remaja Kamis 24 Februari 2022 untuk pelayanan tanggal 27 Februari 2022 pakon 6 Maret 2022, narasumberni Pendeta Rim Glory Sumbayak. Undangan pertemuan orang tua pengurus seksi remaja. Pengurus seksi remaja mengundang seluruh orang tua remaja untuk menghadiri rapat yang akan dilaksanakan pada hari Minggu 20 Februari 2022 pukul 13 WIB sampai selesai. Agenda pelaksanaan program tahun 2022, pelaksanaan melalui Zoom atau pe online. Iharapkon bani seluruh orang tua boi bergabung bani acara tersebut. Na mangihut RPL seksi Bapa GKPS Resort Cengkareng, Jakarta Barat. Minggu 20 Februari 2022 pukul 18 WIB akan dilaksanakan RPL seksi Bapa GKPS Resort Cengkareng, Jakarta Barat. Agenda pertanggungjawaban program tahun 2021 dan penjabaran rencana program tahun 2022. Pelaksanaan virtual. Rabu 23 Februari 2022, sermon lokal majelis GKPS Cengkareng masuk pukul 19.30 WIB. Pelaksanaan virtual. Diharapkan seluruh majelis, calon sintua, calon syamas, dan pengurus seksi mengikuti sermon tersebut. Minggu 27 Februari 2022, Minggu Estomihi masuk pukul 9 WIB. Petugas ibadah boi idah hita bani WA grup GKPS Cengkareng. Jumat 4 Maret 2022, pembukaan partonggoan sektor bersama na manjabui PHMJ masuk pukul 19.30 WIB, pelaksanaan Zoom meeting atau pe online. Diharapkan seluruh jemaat beribadah di rumah masing-masing. Persembahan partonggoan dikumpulkan melalui bendahara sektor masing-masing. Selanjutnya, pengurus sektor menyetor ke bendahara kuria. Petugas ibadah seksi inang GKPS Cengkareng. Parambilan, penginjil Ella Rospelita Purba, paragenda Inang Tio Maria Purba, pambobai doding Sintua Rosnalina Naibaho, piket parlobei Inang Magdalena Maniuruk, piket kedua Inang Monica Hutaen, singer na parlobei Inang Yanti boru Sipayung, na paduahon calon syamas Hotmaur Purba, na patoluhon Inang Lisdawati boru Sinaga. Diharapkan yang hadir di gereja adalah petugas ibadah dan seluruh majelis dan calon syamas dan calon sintua. Minggu 6 Maret 2022, Minggu seksi inang GKPS, ai ma na martugas seksi inang GKPS Cengkareng. Na martugas inang GKPS Cengkareng Timur 2. Parambilan, calon syamas Risni boru Purba, na maragenda Inang Tiarni boru Purba, pambobai doding Inang Yesi Priscilia boru Saragih, Dua sapat, Sintua Emeritus Renny boru Sumbayak. Piket, na parlobei Inang Senni Mawar boru Sinaga, na paduahon Sintua Santi boru Purba. Piket penerima tamu, na parlobei Inang Sumanta Girsang, na paduahon Mariani boru Sitio, na patoluhon Inang Murniati boru Manihuruk. Singer, na parlobei Inang Rosa boru Purba, na paduahon Inang Restiana boru Purba, na patoluhon Inang Makna Mida boru Manurung. Organis Inang Desi boru Simarmata. Sonai ma tingting banta sadari on, selengkapni boi idah hita bai tingting di WA grup GKPS Cengkareng. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata na marianan i surga, tarima kasih ba Tuhan Bamu, itonah hanami bani sogod ni ari on, boi hanami marsadaon ijon, jemaat-Mu GKPS Cengkareng, age sonai hasoman nami na marianan i rumah, na ibadah i rumah masing-masing Tuhan. Tuhan, bani idop ni uhur-Mu on Tuhan, itonah hanami tarima kasih nami marhitei ibadah nami minggu on Tuhan. Sonai age Tuhan, haganup rencana kegiatan na dob iobashon huria-Mu hu lobei ni ari on, pasu-pasu hanami Tuhan, ase boi mardalan ibagas na dear. Haganup kegiatan on, hu Bamu ma iondoskon hanami. Martonggo hanami Tuhan, na ipadas hanami marhitei Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Paima itangar hita ambilanta na ibobahonon pandita, mandoding ma hita humbani buku Haleluya nomor 350, ayat pertama das hubani ayat patoluhon. Tuhan. Sada hita ibagas tonggo. Domma sirsir hanami Tuhan, iparsahapkon Ham marhitei hataMu na pinadas ni juak-juakMu. Paruhuri Ham hanami. Suruh Ham TonduyMu na marhorja, na mampargogohi, na mambere pangarusion hubannami. Ase hataMu Tuhan, boi gabe hagoluhan ibagas goluhnami on. On ma tonggonami ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Horas ma hubanta haganupan. Horas homa age hubani nasiam orang tuanami, hasomannami, na beribadah mengikuti ibadah on lewat live streaming, na i rumah atap na ija pe homa hita. Tuhan Naibata do na mangkasomani hita haganupan, na masu-masu ibadahta sadari on, baik age hanami na i gereja on, sonai homa age nasiam na i rumahta bei na mandihuti ibadah on. Horas ma hubanta ganupan. Hita ganupan nasiam na hinaholongan, hata ni Naibata na gabe ambilan banta, sipahusor-husoronta, siparembagaskononta bani panorang on, ibuat humbani Lukas 6. Lukas 6 ayat 27 das hubani ayat 37. Dear buka hita Bibelta masing-masing, ase hubasahon titah holong ni uhur na baru. Tapi huhatahon ma bani nasiam sipanangi-nangi: Haholongi nasiam ma musuh nasiam. Na madear ma bahen nasiam bani na marsogam ni uhur bani nasiam. Pasu-pasu nasiam ma na mamurai nasiam. Tonggohon nasiam ma na manduruni nasiam. Anggo adong na mamastap huyummu, tarehon ma na salopah nari, anjaha anggo ibuat hioumu, ulang engkar age baju-bajumu. Sagala na mangindo humbamu, bere, anjaha halak na dob mambuat barangmu, ulang tunggu ai humbani. Songon na pinindo nasiam bahenon ni halak bani nasiam, sonai ma bahen nasiam bani sidea. Ai anggo ihaholongi nasiam na marholong ni uhur bani nasiam, aha ma ulih nasiam ijai? Ai age pardosa ihaholongi do na marholong ni uhur bani sidea. Anjaha anggo ibahen nasiam na madear hubani sibahen na madear bani nasiam, aha ma ulih nasiam ijai? Ai age pardosa sonai do ibahen. Anjaha anggo papinjamkon nasiam bani halak, laho mangarapkon balas humbani, aha ma ulih nasiam ijai? Ai halak sipardosa pe painjamkon do hubani hasomanni pardosa, anjaha ijalo do use ulak ni duitni. Tapi haholongi nasiam ma musuh nasiam, bahen nasiam ma na madear, anjaha papinjamkon nasiam ma, ulang pala mangarapkon balos. Jadi banggal ma upah nasiam, gabe anak ni Sitimbulan in ma nasiam. Ai layak do Ia, age bani halak na so mambotoh martarima kasih, ampa bani halak parjahat. Gabe paridop ni uhur ma nasiam, songon Bapa nasiam paridop ni uhur in. Ulang ma nasiam manguhum-uhumi, ase ulang hona uhum nasiam. Ulang ma nasiam mamapai, ase ulang hona papa nasiam. Paluah nasiam, ase ipaluah nasiam. Amin. Sibarjai ma dasni. Hita ganupan nasiam na hinaholongan, na hinarga ni Naibata. Anggo idah hita judul ni perikopta on atau pilatta sadari on, bani Bibelta tarsurat do ijai titah holong ni uhur na baru. Agak marbeda humbani bahasa Indonesia. Anggo bani Alkitab, judul banggal ni perikopta on, itulishon do ijai, kasihilah musuhmu. Isini memang ai do mangkaholongi musuh. Tapi anggo bani judulni jelas ni sama-sama anggo isobut titah holong ni uhur na baru, berarti adong perbedaanni humbani titah na marlaku sebelum pengajaran on, firman on ipadas Tuhanta Jesus. Adong perbedaanni na sama-sama. Na artini Jesus sihol laho mangarapkon ase haganup murid-muridni ai, halak na porsaya in, halak Kristen, memiliki prinsip hidup yang berbeda dengan orang-orang yang belum menerima Yesus ataupun mangkaporsayai Jesus ibagas goluh. Harus berbeda na sama-sama. Jadi lang sarupa hita prinsip hidupta humbani na somal na adong i dunia on. Songon na tangkas ibotoh hita anggo i dunia on na sama-soman, khususni ma ai bani na mandompakkon sagala bentuk-bentuk hajahaton na ialami ibagas goluhni, mambalas do ia marhite hajahaton. Ai sidong do idingat hita hata ni titah ai, mata ganti mata, gigi ganti gigi. Itu terjadi na sama-sama, artini hajahaton ai ibalas marhitei hajahaton. Anggo isakiti uhurmu, marusaha do mambalas, mau menyakiti dia juga. Anggo icongkel matamu, ningon marusaha do hita laho mancongkel matani homa. Artini hukum pembalasan kejahatan dengan kejahatan. Itulah yang terjadi di tengah-tengah dunia ini, hasomalanni. Tapi Yesus melalui pengajaranni, khususni marhitehon ni teks ni ambilanta, tidak seperti itu lagi. Tapi on ma prinsip hidupta sebagai orang percaya, sebagai pengikut Kristus. Ai ma na isobutni ijon na sama-sama anggo bani hata Indonesia ai, kasihilah musuhmu. Kasihilah musuhmu. Ya, kasihilah musuhmu. Kalau biasani halak mangkaholongi terbatas do holongni. Mangkaholongi halak na marholong ni uhur bani. Mambaen na madear hubani halak na mambaen na madear hubani. Artini ai ma batasanni. Janah mambahen na jahat, mambalas na jahat hubani segala hajahaton ni hasoman. Tapi sonari nasiam hasoman sebagai orang percaya tidak lagi seperti itu. Tetapi maningon do talar taridah prinsip kehidupan sebagai orang Kristen itu di antara kita. Aha ma ai? Anggo bani topik mingguanta, bani susukara ataupun temani, jelas do ihatahon nasiam hasoman, kalau sekarang membalas hajahaton, membalas hajahaton marhitei habujuron. Anggo bani hata Indonesia isobut do ai membalas kejahatan dengan kebaikan ataupun kasih. Itulah prinsip kehidupanta sonari bani panorang on. Memang borat do nasiam hasoman mangkorjahon on. Termasuk do teks ni ambilanta on sesuatu firman yang sangat berat sekali. Sulit boi tarjalo uhur. Anggo teori mansahapkon boi do ai, haholongi ma munsuhmu, kan murah do ai. Tapi tiba bani praktek ni pangkorjahononni bani parsaoran i tongah-tongah ni masyarakat, sulit. Halani aha nasiam hasoman? Ai ma halani domma terbiasa, sudah terlahir, sudah terbentuk, sudah terpatri ibagas goluh ni jolma i hasomalan nongkan ai sandiri, kebiasaan ni dunia on. Membalas kejahatan dengan kejahatan. Mengasihi hanya sebatas kepada mereka yang mengasihi kita. Berbuat baik hanya sebatas kepada orang yang berbuat baik kepada kita. Itu sudah terpatri. Jadi memang sulit do nasiam hasoman mangkorjahon na mangkaholongi munsuh on, ataupun mambalas hajahaton marhitei habujuron on, sulit. Tetapi nasiam hasoman, tidak sulit sebenarnya. Ai mase tor ihatahon Jesus do, iikat do ai bani ayat parlobei ni ai. Nah, bani hata Simalungun isobut ijai, tapi huhatahon ma bani nasiam sipanangi-nangi. Anggo bani hata Indonesia isobut ai nasiam hasoman, ya, tetapi kepada kamu yang mendengarkan aku. Artinya yang mendengarkan aku di sini nasiam hasoman ai ma sidea na ibagas Kristus. Orang yang sudah di dalam Kristus pasti akan mampu melakukan mengasihi musuh, mambalaskon hajahaton marhitei habujuron. Amin. Tanpa di dalam Kristus, sulit dan tidak mungkin, pasti itu. Tapi karena kita sudah mendengar, saya yakin, na ibagas Kristus ma hita haganup ase roh sadari on, kan na i do. Na ibagas Kristus ma hita on haganup ase roh kita beribadah hubani Tuhan, age pe i rumah sebagian bani panorang on. Karena kita sudah percaya, kita sudah beriman, kita sudah di dalam Kristus. Ase hubanta do on ipaingat. Hubani na dob manjalo, hubani halak na dob manangar, hubani halak na sudah mendengarkan Kristus. Memang ai do nasiam hasoman. Kalau kita di dalam Kristus, tidak ada yang mustahil. Lang adong na so mungkin. Kalau kita sudah di dalam Kristus, semuanya mungkin. Jadi lang na so mungkin on nasiam hasoman. Mungkin do on tarhorjahon kita, jikalau kita di dalam Kristus. Jikalau Roh Allah itu ada di dalam diri kita. Tapi anggo lang adong ibagas tonduy hita on, somasoman, holan hata do on. Holan hata do on. Baen ma pandita. Lalu nai nimu nai. Hanya begitu saja. Teori do i pandita. Murah do mangkatahon ini, ya, haholongi munsuhmu, botul do ai ini. Nah, tapi habis itangar, lang ihorjahon. Halani aha itu tadi? Belum. Ase adong do halak mangkatahon na somasoman. Kalau kita belum mampu mengasihi musuh kita, itu berarti suatu tanda bagi kita bahwa kita belum mempunyai hubungan baik dengan Tuhan. Belum marhasadaon bersekutu dengan Tuhan. Itu tanda-tanda kerusakan perhubunganmu dengan Tuhan, hubunganmu dengan Tuhan. Kalau kita belum mampu mengasihi musuh kita. Tapi kalau sudah mampu, na somasoman, di situlah hubungan baik kita dengan Tuhan itu sudah beres dan baik. Jadi on tanda do on, na somasoman, ciri khas tanda. Lalu on ma patokanni. Anggo marhiteihon ni ambilan on. Apakah kita sudah di dalam Kristus atau sudah punya hubungan baik dengan Tuhan atau tidak? Taridah do ai, nyata do ai bani sikapta, prinsipta. Mampukah kita mengasihi musuh? Kalau hanya orang yang mengasihi kita, kita mengasihinya. Kalau hanya orang yang berbuat baik kepada kita, yang kita melakukan perbuatan baik kepadanya, dunia ini juga dilakukan seperti itu. Pardosa pe horjahon do ai nini. Halani ai aha ma upahmu? Adong sampe tolu hali ibasa hita Bibelta on, na somasoman, firman on. Tolu hali isobut ijai, aha ma upahmu? Aha ma upahmu? Aha ma upahmu? Nah, artini, na somasoman, itu penegasan kepada kita bahwa, ya, kita harus berbeda prinsip hidup dengan dunia ini, dengan orang-orang berdosa ini. Harus berbeda. Ai ma gati isobut hasoman, ya, kita harus tampil beda loh dengan dunia ini. Kalau hanya sama, aha ma upahmu? Anggo halani bujur do hubamu, ase bujur ham bangku. Sipardosa pe sonai do, kan nai do. Anggo halani na huhaholongi do ham, ase haholongi ham ahu. Aha ma upahmu? Anggo halani adong do arapkononmu humbangku, ase ra ham painjamhon atau mambere na dong bamu, aha ma upahmu ijai? Ai dunia on pe horjahon do ai. Berarti sama dengan dunia ini. Sama dengan orang berdosa. Kalau sama dengan orang berdosa, berarti nini sobut bani teks ta on, saudara belum menerima upah yang besar itu. Apa upah yang besar itu? Lang ope sintong hita on anak ni Naibata. Ya. Ai do ihatahon bani teks ta on, na somasoman. Ya. Anggo dos dope hita pakon dunia on, halani sobut ai bani ayat 35, anggo bani hata Indonesia jelas do ihatahon ai, na somasoman, nini. Ya. Maka upahmu akan besar dan kamu akan menjadi anak-anak Allah yang Maha Tinggi. Sebab Ia baik terhadap orang-orang yang tidak tahu berterima kasih dan terhadap orang-orang jahat. Itulah Tuhan kita itu, Bapa kita itu. Bujur do Ia hubani haganup halak Lang terbatas holongni. Na so sipartarima kasih pe, na so mamboto martarima kasih, ihaholongi do ai. Ai do mambaen pala roh Tuhanta Jesus hu tongah-tongah ni dunia on, kan ai do. Laho paluahkon pardosa do hita on. Janah ijai ma hita dapotan gabe marulih haluahon humbani dosa ai. Artini holong ni Tuhanta ai hape laho paluahkon do. Ase dapotan haluahon do pardosa i. Ia tontu holongta pe ai ma. Ulang holong marpangkaut. Ulang holong mangalop holong. Tapi mangkaholongi ma halani na dob ihaholongi Tuhan hita on. Saya memberi bukan karena saya mengharapkan sesuatu balas humbani haganupan ai. Tapi saya memberi karena saya sudah menerima dari Tuhan. Au mangkaholongi bukan ase ihaholongi au, tapi au mangkaholongi halani domma parlobei Tuhan mangkaholongi au. Itulah sebenarnya prinsip kekristenan itu. Ase gati do husobut na sama-saman. Anggo manggalang hita padaskon galangan humbani Tuhan, sedo laho mangalop pasu-pasu da. Ase ijalo ham pasu-pasu humbani Tuhan, tidak. Tapi hita manggalang mangondoskon galanganta hubani Tuhan, halani domma ijalo hita pasu-pasu ai humbani Tuhan. Ase galanganta ai ma galangan hatarimakasihon hubani Tuhan do. Sedo ase ipasu-pasu hita on. Roh hita hu gareja on na sama-saman, sedo ase maluah. Tapi roh hita hu gareja on beribadah, ai ma laho martarima kasih hubani Tuhan, ai domma ibere hubanta haluahon ai, domma ipasu-pasu hita das hubani panorang on. Jadi lang terbatas. Holongta ai nasiam hasoman. Halani Tuhanta ai nini sobut baik, kita juga harus baik. Tuhanta ai parholong na so terbatas, hita bani parholong so terbatas. Janah ijai ma hita mampu mengasihi musuh-musuh kita. Anggo domma sonai, sintong ma ham, sintong ma au, ai ma anak ni Naibata. Ai ma sonongkan hukembalihon, husobut, anggo lape mampu mangkaholongi musuh, lape dope na manggoluh, na porsaya ia hubani Tuhan. Lang ope orang percaya itu. Itu masih dunia ini. Hubungan baiknya kepada Tuhan masih rusak. Belum pulih. Halani anggo halak na ibagas Kristus na dob manangihon, na dob manjalo Jesus ibagas goluhni, tarhorjahonsi do ai. Ase kunci ni on hape nasiam hasoman, mambalas hajahaton marhitei habujuron aha do? Kunci ni, tips ni aha do nasiam hasoman? Iman percaya kepada Dia. Haporsayaonta do ma kunci ni ai. Anggo sintong do haporsayaonta hubani Tuhan, tarhorjahon hita do. Ai ma ase sungkun-sungkun sonari, naha do tongon nasiam bapa inang hita haganupan. Adong dope hita on na lang mampu mengasihi musuh. Adong dope hita on na lang mampu manonggohon sidea na mambahen hajahaton atau fitnah hubanta. Hita haganupan nasiam na hinaholongan, musuh na isobut sasintongni bani ambilanta on, musuh yang disebutkan dalam teks khotbah kita ini ada empat nasiam hasoman. Hajahaton-hajahaton ai. Adong opat ididah hanami nasiam hasoman, ai ma masam ni hajahaton ai na gati isobut hita. Musuh anggo bani bahasa aslini, Junani, isobut ma on nasiam hasoman echthros. Echthros dalam bahasa aslinya. Kalau diterjemahkan ai nasiam hasoman, itu artinya, ya, orang yang membenci atau yang dibenci. Na magigi, hagigitta, kan ai do. Anggo magigi hita mangida sada halak, isobut ma ai musuh. Anggo magigi ahu mangida hasomanku, musuh ma ai bangku. Ya, jani terjemahkon do homa ni ai ni somasoman, musuh ai, ai ma yang merugikan kita. Merugikan perasaan kita. Nasiam hasoman. Jadi segala sesuatu yang merugikan perasaan kita, merugikan diri kita, musuh ma ai anggo menurut Bibelta on. Ambilanta sadari on. Ai ma sai yakin do ahu nasiam hasoman bahat do hita on, ya, na marmusuh ope. Apalagi anggo bani halak Batak, halak Simalungun, ai ma na gati ni sobut ai, sampe dong do luar ia palsapah ni halak Simalungun mangkatahon nasiam hasoman nini sonon kan ai do. Mardomu iansuan nini. Tangar nasiam dope ai. Boto iarusi hita dope ai kan. Mardomu i tano rara nini halak Toba. Mardomu i tano gorsing nini. Artinya tidak ada maaf bagi dia. Sampai mate, bono mate ma ai. Itulah yang mau dikatakan. Dan sebaliknya ini kata bijak, ase idah nasiam dan ingat hita da. Orang bijak mengatakan seperti ini. Orang yang berhikmat mengatakan seperti ini. Ya. Dan ini yang harus kita renungkan. Sejuta teman itu masih terlalu sedikit. Dan satu musuh itu terlalu banyak. Boi diarusi hita ai. Sejuta teman terlalu sedikit. Dan satu musuh terlalu banyak. Aha do artini ai nasiam hasoman? Artini na so hatahononni ijai ai ma bahwa prinsip kekristenan itu tidak memungkinkan ada musuh dia. Tidak memungkinkan ada musuh dia. Lang mungkin adong musuh ni halak na porsaya. Lang mungkin ia membenci hasomanni. Pasti do ai, anggo adong dope na membenci hasomanni ataupun orang lain i tongah-tongah ni halak Kristen, itu tadi sudah saya katakan. Berarti hubunganni hubani Tuhan masih dalam keadaan rusak, belum pulih, belum sembuh. Halani aha nasiam hasoman? Porlu idingat hita. Sadalah musuhta. Sadalah musuhta nasiam hasoman. Itu bisa membuat kita menjadi tidak tenang. Lang sonang. Ai do holi mambahen hita lang mampu hita marmalas ni uhur. Berbahagia di dalam kehidupan on, halani musuh na sada ai. Dan halani musuh na sada ai, boi do hita lang merasakan damai sejahtera bani goluh on. Lalap ai terus terbayang kan ai do. Sadihari do nai nini ngotong lalap. Ni sampai harkarat aha bani. Bahkan sampai adong do mewariskan ai hubani niombahni. Ai ma da, kalau si anu itu, jangan sampai kau bergaul dengan mereka sama keluarganya. Jangan coba-coba sampai kapan pun. Wah. Ai ma nini kan, halani aha? Ya memang mungkin ai ma goran ni ai domma luka batin, domma terbatin, domma ter aha do goran ni ai. Ma das ibagas uhurni, ma sulit melupakan itu. Sampai podahkon ma hubani niombah sonai ai nasiam hasoman. Itu prinsip dunia ini. Tapi anggo prinsip ni halak Kristen tidak seperti itu. Kasihilah na mambaen borit uhurmu. Orang-orang yang membenci engkau, berdoa, kasihilah, doakanlah mereka yang memfitnahmu, mengutukimu. Ai ma nongkan isobut munsuh ai, jolo dong opat, jelas do ai isobut ni somasoman munsuh ai, ai ma sidea na membenci hita, sidea na mengutuki hita ataupun mencaci maki kita, mereka yang menyakiti hati kita, mereka yang merugikan kita dengan mengambil barang milik kita. Ai ma munsuh ai. Jadi anggo biasani ni somasoman on ilawan dengan kejahatan, on ma nangkin mata ganti mata, tapi anggo hita, lawanlah mereka dengan kasih. Lawanlah mereka dengan kasih dan balaslah itu menjadi, ya, dengan kebaikan-kebaikan. Bahkan isobut ni somasoman, ya, tonggohon sidea. Tonggohon sidea hubani Tuhan, ase marhorja Tuhan ibagas uhurni, ase dijamah, disentuh hatinya itu, supaya mereka sadar dan mereka menjauhkan kejahatan itu dari dia, sebab kejahatan itu adalah kematian yang kekal dalam kehidupan. Jadi ase manggoluh ia, tonggohon nasiam soman. Ulang iburai homa. Ya, ulang iburai. Ulang homa ni, apalagi ibunuh. Lalu dong uhur laho mambunuh, lang. Paluah ia. Tonggohon. Dan ini sama seperti Yesus, anggo diingat nasiam on, halani masa-masa panaronon ma on bani hayu parsilang ai tene. Sekitar kematian Yesus itu, penyalibannya itu. Begitu parahnya perbuatan orang-orang berdosa ini kepada dia. Sampai-sampai dia wajahnya seperti wajah yang, ya, penuh dengan, apa namanya itu, debu. Darah yang keluar. Tapi Yesus mengatakan, dia tidak marah dan tidak membenci. Justru dia makin mengasihi mereka sampai dia berdoa, "Ya Bapa, ampunilah mereka ini, sebab mereka tidak tahu apa yang diperbuatnya." Anggo Tuhanta ai mangkatahon sonai, memiliki sikap seperti itu, wajarlah pula anak-anaknya kita ini memiliki sikap prinsip seperti itu. Ai do tong ijai ma tanda ma tongon nasiam on, hita on anak ni Naibata. Anggo lape sonai ulang hatahon hita, hita anak ni Naibata. Terlalu mudahlah orang sekarang ini. "Tuhan, kami ini adalah anak-anak-Mu. Tuhan, berkatilah kami anak-anak-Mu." Betulkah dia anak Tuhan? Anggo isimpan dope, dong dope simpanan ibagas uhurni dompak hasomanni, doanya pun tidak didengarkan oleh Tuhan. Ya, lang tang Naibata tonggoni ai. Iompok pe martonggo i. Halani aha? Nini Tuhanta Jesus, "Ampuni Ham ma hanami Bapa, sonaha hanami mangampuni halak na mardosa hubannami." Ningon iampuni hita do lobei kesalahan, hahurangan ni hasoman, baru martonggo hita hubani Tuhan. Ai pe sai tangihon, ijalo Naibata. Jadi itu bukan hanya kata-kata pendeta SA ya, itu firman Tuhan. Sebelum kita mengampuni orang yang bersalah kepada kita, ingat, doamu tidak akan didengarkan oleh Tuhan. Pergilah dulu, manggalang pe lang porlu hita on pasal ai. Anggo nini hatahon kan, unang ma lobei, mulak ma lobei ho, saloseihon lobei parkaramu pakon hasomanmu. Ampuni dulu mereka. Selesaikan dulu kesalahan orang lain bagimu. Baru setelah itu kau datang. Iharosuhkon Tuhan ma hita on, nasiam semua. Itulah yang mau dikatakan oleh firman Tuhan ini kepada kita. Ase isimpulhon Tuhanta Jesus ma nasiam hasoman, nini sonon. Barang aha na sihol bahenon ni halak pangindoanmu, sonai ma bahen hubani halak na legan. Saya yakin dan percaya semua kita ini, haganup do hita on mangkarosuhon ase na madear ma namin ibahen halak hubangku. Sonai do? Sonai do? Ase haganup ma halak marholong ni uhur bangku. Sonai do sura-suramu? Sonai do? Anggo sonai ma sura-suranta, tontu nini Jesus ai mangkatahon, sonai ma bahen dompak hasomanmu. Perbuatlah seperti itu. Jadi sipata lang atene. Alo. Sihol hita ihaholongi, tapi hita lang mangkaholongisi. Sihol hita iampuni, tapi lang ra hita mangampuni. Sihol hita on ihormati, tapi lang ongga hita manghormati. Alo. Sihol do bapa on ihaholongi inang, tapi bapa on lang ongga mangkaholongi inang. Ija do sintong ni ai? Semua kita ingin dihormati, tapi tak pernah menghormati. Itu bukan anak-anak Tuhan. Ya, itu bukan anak Tuhan. Jadi, marilah betul-betul ma horjahon ham aha na sihol bahenon ni halak hubamu. Coba kita bayangkan, hubahen contoh ni, marsalam lah. Anggo husurdukkon ma tanganku sonon. Tapi alai ni magigi ham mangidah ulang, itangkap ham tanganku, naha do? Ada orang seperti itu kan? Marsalaman maningon, itangkap ma tanganni, lang homa ijalo. Tori padao buhini, coba kita bayangkan. Nah. Naha ma nini Naibata mangidah ai? Hita ma lobei husungkun. Mungkinkah Tuhan memberikan, mendengarkan doanya itu? Ya, sebagai orang percaya saya mengatakan itu ya tidak, karena apa? Itu tadi dikatakan di sini. Itu firman Tuhan. Laho ma lobei ho saloseihon parkaram, ampuni dulu sidea. Baru pe roh ho martonggo, nini Jesus bani Mateus 6 ai. Ai ma ase unang da nasiam bapa inang, ya, hal-hal yang kecil seperti itu justru itu yang merusak hubungan baik kita dengan Tuhan. Justru itu yang menghambat berkat Tuhan datang kepada kita. Janah na paduahon, gati-gati do homa hita on nasiam hasoman, halak Kristen pe dihut do ibagas ai, murah tumang manguhumi halak na legan. Ya, murah tumang. Lalu ai mahua pe uhumi, tor hatahon iuhumi, ah. Sonaha do na menghakimi, manguhumi nasiam hasoman? Lalu halani dosani ma in, nini. Na seolah-olah ia sandiri lang pardosa. Padahal banggalan dosani. Iya kan? Halani salahni ma in, nini. Ya. Memang ia lang parsalah. Banggalan salahni. Bukan seperti itu. Tapi kita doakan supaya dia sadar. Supaya hatinya diketuk Tuhan. Supaya dia selamat. Ai Tuhanta lang marosuh ia mangidah hamatean ni parjahat. Tapi na mulak ma namin parjahat i manadingkon dalanni, ai ma sura-sura ni Naibata. Janah ijai ma hita berperan sebagai anak-anak Tuhan, ase maluah do sidea. Jadi ulang murah-murah tu hita menghukumi, menghakimi halak na legan. Halani anggo murah hita menghukumi nini, ihatahon bani ayat 37 ai, manguhumi halak na legan, hita pe hona uhum do. Ya, jadi artini nasiam hasoman parpudi sahali soratahononku domu hubani ambilan on, ya marilah kita tunjukkan, ya marilah kita tunjukkan dalam kehidupan kita ini sebagai anak-anak Allah, sintong ma anak ni Naibata hita on. Sintong ma tongon anak ni Naibata. Ningon tampil beda do hita nasiam hasoman pakon halak na dong i dunia on. Uhurta, pikiranta paluahkon ma, ulang mamateihon. Ulang manakut, ulang mambahen binasa, tapi justru paluahkon ma. Jadi kita sebagai orang-orang yang sudah diselamatkan, marilah kita tunjukkan bahwa kita juga ikut berperan untuk menyelamatkan dunia ini, menyelamatkan orang-orang berdosa. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih Bapa, tarima kasih Tuhan, hata-Mu domma ipaondos Ham hubannami. Ase mampu hanami on Tuhan pataridahkon bahasa hanami on ai ma anak-anak-Mu na sintong, in ma marhiteihon ni manggoluh hanami ibagas holong na lang terbatas. Manggoluh hanami ibagas Ham. Lang adong na mustahil tongon, lang adong na so mungkin anggo ibagas Ham do hanami. Boi do haganup tarhorjahon hanami. Mengasihi musuh pun akan bisa kami lakukan. Halani domma ibagas Ham hanami. Ase ale Tuhan, marulih ma hanami bani hata-Mu sadari on, janah manggoluh ma hata-Mu in ibagas goluhnami, sintong ma hanami on anak-Mu, na dohor hu Bamu, na dob dear komunikasinami hu Bamu. Tarima kasih Bapa. Bani panorang on homa itonggohon hanami do piga-piga na hinaholongan ni uhurnami, na ibagas pemulihan ataupun na ibagas perawatan halani penyakit na iderita ni sidea. Ai ma Bapa Sintua Emeritus Jamansen Sumbayak, Bapa Ramlan Saragih, Bapa Ferdinand Apoh Saragih, Bintang Neo Silalahi, Inang Annaria Munte, Nyonya Jaulin Sumbayak, boru Sipahutar, Bapa Helensius Purba, Bapa Denis Hutapea, Bapa John Freddy Damanik, Inang Holi Lim boru Purba, Inang Sintua Emeritus Tiurlan boru Purba, Nyonya Nasib Lingga boru Saragih, Bapa Sintua Emeritus Sabarudin Purba, Inang Nyonya Sintua Rudi Porien Sinaga boru Purba, na ibagas rawat jalan ope. Sonai homa calon syamas nami Aliasman Saragih, na ibagas pemulihan sonari. Bapa Sintua Emeritus Ramalina Naibaho, na ibagas pemulihan. Tuhan Jesus, yakin porsaya do hanami Bapa, jamahan-Mu mambere gogoh, jamahan-Mu mambere semangat baru, jamahan-Mu mambere hamalumon hubani na hinaholongan ni uhurnami on haganup. Boi sidea malum maluah humbani parnaboriton ni sidea on. Pitah roh martonggo hu Bamu do hanami Tuhan, mangondoskon sidea on, pasti yakin porsaya botul do hanami, sai pamalumon-Mu do sidea. Janah sonai ma Tuhan, mardingat do hanami hubani hasoman nami na hinaholongan ni uhurnami, na ibagas panorang on sedang terpapar Covid Omicron. Janah sidea on sedang iisolasi mandiri, adong na i rumah sakit, adong homa na i rumah. Idah Ham do Tuhan na hinaholongan ni uhurnami Dewi Permatasari Pardede, calon syamas nami Ramisah Purba, Fani Efriliana Purba, Nyonya Jamanson Purba, Mama Nita, Bapak Dolok Naibaho, calon Sintua Sunggul Sitio, Chandra Ambarita, Nyonya Sintua Diardo Damanik, Mikael Damanik, Sintua Djajarman Purba, Willy Andreas Girsang, Bapak Risdo Simarmata, Brian, Mei Mei, Sintua Haposan Purba, Inang Desi Malau, Inang Rennauli Damanik, Grace Alexandra Purba, pakon Bapa Sintua Emeritus Paulus Saragih, mantan porhanger nami ijon na irawat i rumah sakit. O Bapa, yakin porsaya do hanami homa, ipasu-pasu Ham haganup tindakan pengobatan, pemulihan hubani na hinaholongan ni uhur nami on. Margogoh sidea totap semangat, janah totap semakin pulih marhiteihon ni pasu-pasu na humbamu. Janah sonai homa Tuhan, mardingat do hanami hubani malas ni uhur na bineremu, khususni hubani piga-piga halak na hinaholongan ni uhur nami, na boi marayahon hari ulang tahun kelahiran ni sidea ibagas na saminggu on. Nasya Valentina Damanik, Valerio Joshua Jordan Sinaga, D. Bibin Silalahi, Indah Kusuma Tanjung, Winda Lestarina Sitio, Federico Hosea Febrian Purba, Roma Saragih, Winda Teresia Situmorang, Surya Febriana Sinaga. Tuhan, kami percaya umur adalah pemberian Tuhan. Anggo ibere Ham ope sidea tambah umur na maranti, porsaya do hanami, itambahi Ham do tongtong homa age pasu-pasumu, hikmat, kebijaksanaan hubani sidea. Ase semakin hari semakin iahapkon malas ni uhur na humbamu. Janah boi sidea semakin dohor, janah sipartarima kasih homa hubamu Tuhan. On ma pangindoan nami. Janah sonai homa age na hinaholongan ni uhur nami na sedang merayakan ataupun marmalas ni uhur marhitei hari ulang tahun pernikahan ni sidea, Bapa Ramlan Saragih pakon Nurisda Silalahi. Tuhan, yakin porsaya do hanami, semakin bertambah umur ni parrumahtanggaon ni sidea, semakin nyatalah pula kasih Tuhan i tongah-tongah ni parrumahtanggaon ni sidea. Saling menerima, saling marsihaholongan, pakon saling marsianju-anjuan ma sidea bani haganupan na hurang. Janah sonai terlebih gabe sada visi, sada tujuan hidup sidea, ai ma na laho membangun rumah tangga ni sidea sesuai hubani harosuh ni uhurmu. Tuhan, terima kasih Bapa, on ma tonggo pangindoan nami bagas Kristus Jesus, tangihon, balosi Ham hanami. Riap hita marbalos. Amen. Hita ganupan, das ma panorangni hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata, janah paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni. Boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeini, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Ase sonari patumpu hita ma galanganta. Ase riap ma hita jongjong, martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata simada hanami, pakon haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani parmudu-mudu iparorot janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhiouon, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon, ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu in. Na ipatumpu hanami on gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma galangan on gabe galangan na misbou i lobeiMu. Bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham holong ni ateiMu hubannami. Ajari Ham ma hanami ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon hinadongannami hubani harajaonMu, bahen hamuliaonMu, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Ganup binereMu in Tonduy pakon Laku-laku dodingkon hita. Ham Bapa parholong atei na tarsulur, Bapa na sintong, anjaha Bapa pardear layak hubannami jolma. Domma iain Ham hanami gabe anakMu. Lang ipaturut Ham hanami hona uhum, janah manaron halani pardosaonnami. Isuruh Ham do AnakMu na sasada in, in ma Jesus Kristus laho manobus hanami humbani dosa. Lang humbani omas, barang pirak hanami itobus Ham, tapi marhitei daroh ni AnakMu na sasada in, na maningon manaron janah matei tarsilang. Ham Bapa, bobai Ham ma tongtong hanami, ase manggoluh hanami bani goluh na bayu. Anjaha buha Ham ma uhurnami, laho patalarhon harosuh ni uhurMu ibagas parsaorannami pakon Ham, pakon hasomannami jolma. Ibagas Kristus Jesus hanami martonggo, tangihon Ham. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam, hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Horas ma banta ganupan. Buku Haleluya nomor 304. Laguni Sada Goran na Majenges, sanggah mandoding hita na martugas ase jongjong i lobei on ase isalami huria. Sonai ma. Aku jadi dia. Terus anakku. Tapi kamu tadi